Hello kids, welcome to Writing Talking TV. Today we learn and write 10 birds name in हिंदी और इंग्लिश में। चलिए बच्चों वीडियो को शुरू करते हैं। Hen, hen, hen means मुर्गी। COCK, cock, cock means मुर्गा। CROW, crow, crow means कौवा। SWAN, swan, swan means हंस। CUCKOO, कक्कू, कक्कू means कोयल, कक्कू means कोयल। EAGLE, eagle, eagle means चील, eagle means चील। VULTURE, vulture, vulture means गिद्ध, गिद्ध। SPARROW, sparrow, sparrow means गोरैया। PEACOCK, peacock, peacock means मोर। PARROT, parrot, parrot means तोता। अभी हमने बच्चों सीखा 10 बर्ड के नाम हिंदी और इंग्लिश में। अगर वीडियो पसंद आए बच्चों तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बच्चों।